Mayap a yabak pu kekayu ngan, iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking intensyones, kapasalamatan para kari Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Josefino Ricafort, Qui and Peter Narciso children, Mans Cortez and family, Apung Iling Kayanan and family, Jose Riza Kayanan and family, Michelle Kayanan, five sister, Manansala family, Emer and Lydia Paras, Jovita Gutierrez, Catherine Gutierrez, Catalina Arceo, Russell Arceo, Richard and Nene and family, The Angel Amusement, Crystal and Angel Girindog, Joselito and Alma Mercado, Barbie Arines, Tanhueco and Enriquez and family, Nano and Endo and family, Basilio Tan and family, and Pino family, Cora Maglaki, Grace Zambrano, Romy and Enelita Layug and family, Betchay Salas and family, Anjuval and Rose Ann Dantes and family. Para king kapanganakan da ri Mans Y. Cortez, Mahan Manaang, Miranda Clark, Fernando Manarang, Evangeline Stephenson, Trina May Tobias. Para king sariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Charlene M. Asprek, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalia and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Basilia Kostowski, Nicolas Kostowski, Amy and Shane Monte Agudo, Lerma Arceo, Francisca Kwan, Femi and Ray Santos, Mikey Bernan, Marites Nguyen, Joan Santos, Sharalyn Pasion, Corazon Zaldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Aurora Dungca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Dayaw Elaine Joyce, Almazor Reina, Dayaw Zaira, Villamin Rosette, Lazerna Jan, Frick or Eric, Villamin Edwina, Gabriel Lopez, Jenna Evangelista, Patrick Olana, Raymond Arcilla, Abel Tanhueco, Bona Mercado, Vicky Aguilar, Sunday Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Elena Bacal and family, Noel Bogno, Riz Punsalan, Colleen and Aiden Coronel, Vicky Aguilar and family, Pineda family, Ed Cordero, May Sonido. Para king malagwang kapaldanan da ri Christian Castro, Elizabeth Flores, Paula Andes, Hazel Santos, Alfred Jumol, William Aguilar, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Almeida, Antonio E. Kayanan, Milo Monteagudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Joanna Malbog, Federico Ventura, Victor O. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Almeida, Antonio E. Kayanan, Milo Monte Agudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Joanna Malbog, Federico Ventura, Victor O. Relevo Junior, Gemma Relevo, Janbin Victor B. Relevo, Florbel Franco, Marcial Daniel Siapenco, William Aguilar, Jamie Ann Pino, Dindo Cortez. Pangadi tala naman pu deng kaladua da dari Christian Castro Elis, Gabriel Coronel, Ella, Sheldine Siapenco, Pepito Gorospe, Liza Dizon, Jacinto, Virginia Serafin, Rosalina, Emiliano, Juanita Cordero, Kian Cordero Castro, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Junior and Senior, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Lamberto Dimapilis, Marlene Pelayo, Manuel Dichinco, Natividad Carbo, Joseph Kostoski, Rosa Kostoski, Leodegario Montejo, Hernon Salaysalay, Rodrigo Azur, Alfredo Ramos, Pedrito Salonga Junior, Maximo Timbera, Diosdado, Clara, Edmund and Rebecca Tanhueco, Efren Enriquez, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Senior, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Alejandro and Lucila Pinpin, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aizon, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Senior, Eliza Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Florencio Macalino, Alejandra Abrugar, Lucio Abrugar, Rosel Salalila, Victor Relevo Junior, Sonia Relevo, Susana Calle, Juanita Mendoza, Martin Myra Jugo, Ella Sheldon Siapenco, Rafael Patawaran, Macaria Benson, Corazon Torozan, Mercedes Fresco, Eduardo Fresco, Alex Fresco, Carmelita Sigua, Leticia Bagalawis, Ronaldo Bagalawis, Serampion, Ana Bulena, and Leonardo Lazatin, Hilda Cuaresma, Efren Mendoza Senior, Emelita M. Jimenez, Angelo Sabile, Esther Flores, Brigido Flores, William Pangan Ong, Roque Yangango, January Rose Ong Altubar, Roger Capati, Romel Nava, Nolasco Laksamana, Henry Bulanadi, Vicente Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Lance Caparas, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Patrocinio Garcia, Roland Garcia, Noel Garcia, Erlinda Cordel, Beatriz Muldong, Fernando Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Juaning Nicdao, Rafael Sicangco, Daniel de los Santos, Alan Alquero, Concepcion Lisa, Nela Sitjar, Thomas Calayag, Maria Calayag, Hilda Macariola, Catalino Gosiang, Milagros Zabala, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ini pung kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie, pagmusyan taya ing kapiestan na nang Jesus at ing metung a mayap a pastul. Parati ta sanang makiramdam keng suala ning kekatang pastul, at parati tamu sanang tutuki kaya, at e na katamu paburen. Uling iya, mayap yang pastul. Antimo pa magsadya tamu, siya tala para miging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Ya kastang miyagdanag na ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan, uli nita. panigapu mu kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Panalangin tamu. O Dios, aigpatan da ka king pamamie mu kekami king Anak mung Jesus, anting mayap ming pastul. Aduan mi keka, ing isundu na ke sanang lilingapan, isundu nong panintunan deng melili, yuli nong pasibayu ring mebating, bidbiran no sugat ding menasakit, pakayapan no ring salunan. Ingatan no sana ring masikan at masanting a pamikakatawan at tipunan mo ring sabla king kekang e pasabing lugud, ban mika metung mung kawan, lalam ning metung mung pastul, Jesucristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, i Pedro tinalakad ya kambe ring 11 a apostol, at nganang maigsalitang masikan karing tau. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalu king masalang tutu king iting Jesus ing pinaku yu king krus, ya ing gewa nang Ginu at Kristu ning Dios. Inyang dimdam ding tau iti, meligalig la pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Painggulut ko karing kekong kasalanan ing balang metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu nang Jesucristo, balang mangapatawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan ye ing Espiritu Santo, ing kalam ning Dios. Uling ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyu king marayu." Ding sablang ausan nang lumapit keya ning Ginu tang Dios, migsalita ya pang malambat karela i Pedro, king kapamilatan ding miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menablok karela, "Iligtas yu ing kekong sarili king parusang daratang karing marok a lahi." Ding keraklan karela meniwala la king kayang aral, at tinggap da ing keyang sinabi, at pepabanyag la. Kanita mu rin aldo ita, angga lang 3,000 katau ding miragdag king kabilangan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung karin aku papagpainawan, at king makapasnu danuman karin aku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku na manubalang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang babie sikanan lub kanaku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru keyang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamuntabe kanaku, kekaba ning bie ku at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Nung biasa kong mibata king kasakitan a miraras kekayu, agyang potang darapat kong mayap, bendisyunan na kayu ning Dios para kaniti. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus da ko ning Dios, uling i Kristo mismu dinalan yang kasakitan para kekayu, at likuan na kong alimbawa, ban kanita tuki ko king bakas nang delanan. E ya dinapat nanumang pamikasala, alang metung mang kalaraman a meramdam karing labi na. E ya minablas kalibakan inyang libakan de, e na inisip ing ganti ya inyang pepasakitan de. Nune peniwala na ing sarili na king Dios, ing ukum a makatuliran. Dela na king katawan nang Kristo ring kasalanan tamu, kanitang pinaku re king krus, ban kanita itamu mate tana king kasalanan at mie tamu king katuliran. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, inayap kayu, mengari kong tupang melili, dapot ngeni, migbalik na ko king pastul at talaingat da ring kekong kaladua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring kanaku, at ding kanaku, balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana, ing katutuan sabian ku kekayu, king kural da ring tupa a e taaralan king pasbul, nune king aliwang paralan, ing taung iti mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa. Ya ing bubulkatan na ding bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing suala na, kabang ausan na la king lagyu ra, at panimunan na la king paglual da. At nung alual na la ngan, manimuna ya karela, at tukyan de ring tupa uling balu re ing suala na. Dapot e re tukyan ing aliwang tau nune takasan de, uling e re balu suala ding aliwang tau. Sinabi nang Jesus iting talinghaga karela, dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabi nang Jesus karela, ing katutuan sabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku, mapanako la at tulisan, dapot ding tupa e ra la pakiramdaman. Aku ing pasbul, ninuman ing lugud king kapamilatan ku, miligtas ya. Mala yang lugud at lual at makatagmu yang pastulan. Datang ya ing mapanako, ba ya mung manako, makamate at manyira. Dinatang ku, ba ku lang dinan bie, bie a labis-labis. Kapatad, ing Mayap a Balita, alus aldo taya ngan uling atin kong pamilya, ne? Ibat tang keng pamilya, at atin tamung papastulan. Nya pin, asabi tamu ing Domingo nga iti, it's about leadership. At itamung Kristiano, balu tamu, ing pekamodelu tamu keng pamag-leader, alang aliwa, nune ing Ginu tang Jesucristo, ing mayap a pastul. Aganaka ke pu i tatang ku, uling aku pu meragul ku keng tindahan e. Balita na. Keng tindahan. Deng pung tindahan ketang minuna, ano kawangis deng sari-sari store. Ketang minuna reng tindahan, kompleto la. Balamu, 7-Eleven la. Pati gas, magtinda kami. Balu ing gas? Kerosene. Magtinda kami. Nya pin itang katuki ku, i Chito ing lagyu na, ing katuki ku. Minum ya pung gas. Gas, ainum na ing gas. E ne man ninanu e. Alam mu na, minum na ing gas, e pa ninanu. Anya pin matibe ya pu, kaya ni, pati alak, e ya naman nananu. O yan, ha. At saka kanita reng tindahan, keng metung, timo, dalan na ning Burgos, dalan na ning Culiat. Neng kai apat lang tindahan, atlu. O yan e, pu balu nanung mas dakal deng tindahan o reng tau? Harapan le, anung karakal ne? Uy, Brother Ed, magtinda ya naman ini. Neng kai gigisingan ke, magtinda ya kanyan. E ku balu nung pangunan da ing kayang titinda karin. Deng kekatang pengari, keraklan da pu e la biasang managalug. Mebiasa na la ini uling keng social media, keng TV. Pero retang minuna, e la masyadung biasang managalug. Nya pin i Apung Setu, neng kai, e na balu. Bala na Tagalog ing sabian na, Kapampangan pala ing sabian na. Manimbentu yang Tagalog e. Anyway, keta pung minuna, potang mangutang lang deng tau, alimbawa, ibat ya Manila ing tau, mangutang yang bale. Keta pung minuna ne, kai, pati street, ala e. Pati number, ala. Anya pin mangutang la kareng tindahan. Uling deng tindahan, balu do reng siping dang bale. Balu do reng tau. Bakit? Lakwas sa retang dakal a utang. Kareng tindahan. E wari manutang la kareng sari-sari store. Na pin balu dong balu deng karelang, diyang siping bale, diyang maru ya pu, kilala de, uling ditak la mu pin deng sari-sari store. Anyway, ating tau Manila, uling anak ku pa kanita, ati ku keng tindahan, mangutang ya kang tatang ku, Tagalog yang mangutang, aro, mepatad na kanini aku. Elementary ku pa kanita, mepatad na kanini aku. Atin yang pantunan, binye ne lagyu. Alam po ninyo yung taong ito, ano, baka ng tatang ko. "Oh, kilala ko yan, ana. Bumibili dito yan, ana." O, sige. "Saan pong bahay niya, ana?" Ganyan po yung bahay. "Alam ko po, dumiretso kayo diyan, ana. Pagkatapos, magkaili kayo, ana. Tapos, diretso na naman, pagka nakita kayo ng kanto, magwanan kayo, ana. Tapos, merong isang puno doon, ana, makikita ninyo na doon ang bahay, pagtanong ninyo ang taong yan, ana." Meko ya dugu ing mangutang, makamulala ya. Balu yu bakit? E na balung tatang ku, migsalita yang Kapampangan. Dininan neng direksyon, magkaili kayo, ana. Magwanan kayo, ana. Kabalu ne ing Tagalog ita, nanu. Anya pin meko ya dugu ing mangutang. Balamu milako ya keng sarili na, ana, makamulala ya. Maski ing sinopan neng tatang ku, linili ne keng dalan a dapat nang puntalan. Kanya pu lulub ing mayap a pastul, e na katamu ilili keng dalan. Ing mayap a pastul. Balu yu bakit? Kasi ing mayap a pastul, e ne kabud bibie direksyon. Ing mayap a pastul, antabayanan na la reng kayang tupa, kayabe na la. Nung akit yu reng magpastul, atilu keng arap. They lead the way. Kayabe na la. Anya pin aku potang ating papa-bless bale, patubud ko pu keni aku. Padala kung metung a tau keni aku. Buri ku atin kung kayabe aku. Tuldu ne ing bale kanita, siguradu ya. O, e na ku dinan direksyon e. Kayabe ke mismu ing mikibale. O yan, ha? Siguradung tumud. Makanyan ya pu. Ing Ginu tang Jesucristo, anya dapot migsalita. Salita na, ne pa naman, kayabe taya. E wari sinabi na, "I will be with you till the end of time." Kayabe da kayu. At yan pu ing Yahweh, nang buri sabian ing Yahweh, buri sabian parati da kayung antabayanan. Atiu ku parati keng gulut yu. O yan pu ing mayap a pastol. E na katamu paburen. Nanu pa ing sabian na ning kekatang ebanghelyo ngeni? Sabian na, iya ing pasbul. Ba, isipan mu, pastul ne, pasbul ya pa. Balu yu bakit? Ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, deng pung magpastul kanita, matudtud la keng gate, keng gate na ning kural. Kural ne. Karin ya matudtud. Bang kanita, protektahan no reng manaku, kareng tupa. Ha? Atyu karin, magkera ya ketang mismung pasbul. Bang kanita balu no reng lulub ampong lulwal. Deng, you can just imagine, dakal a wild animals kanita, ne? Kakanan do reng tupa. Nya pin, Simbulu ne ning Ginu ini, aku ing pasbul na ning tupa. Ning kawan, alang makalub kanini nung e dumalan kanaku. It is a protection, ne? Keta pung kantang, tabalung kanta de, ing Ginu ing pasbul ku, nanu pang kailangan ku, keng Psalm 23. Ating makakana karin, tukud, ane. He will protect me with his rod and staff, ane. Rod and staff. Mu sabian tukud la. Deng pastul kanita, tilang tukud, amu obispu la, pero balu nanu la reta. Pota kating mabaksik animal, ilang panlaban da reta. Anya pin deng kai, manakit kung mag-jogging, mag-walking, magdala lang stick e. Ot magdala kung stick, kareng pung asu, ana. Panlaban da la. Makanyan la, nya pin atin lang rod, atin lang balamu, nanu ing aus da kanita? Staff, tukud, panlaban, kareng, nuwari, it's a symbol of panlaban keng marok. Nung nanu ing makapadurut a marok, bisang makamate kareng kawan. Nya pin pu reng obispo, akit yu tila naman tukud. They are symbol of the Good Shepherd na ing obispo protekta na katamu keng mialiwang makapadurut, mialiwang evil, makapadurut kekatamu. O nanu pa, ya ing mayap a pastul uling balu no reng kayang kawan, at ya ing mayap a pastul uling makiramdam la reng kayang kawan kaya. Atin pung tourist a minta karin king Middle East, king lugal ning Ginu tang Jesucristo, dakal pung tupa karin e. Itamu, ala tang masyadung tupa. Atin pung tupa king sapang batu, apulu la mu pu. Nya misan na neng kalungkut itang magpastul, bakit? Penako de pu ing metung, ana, 9 na la mu aku. Ing pisabian ta keni, big time pamagpastul. Karin king Australia, deng magpastul karin, e la pu makasaken, maka-helicopter la. Balu yu bakit? O, anung karakal deng tupa? Nung karakal a karakal, makanyan dong papastulan. E na la kabud makasaken, maka-helicopter la pu. Imagine yu makananu karakal itang tupa. Anyway, this is modern time, ne? O, neng itang panaun na ing Ginu tang Jesucristo, siguru, e la masyadung dakal a dakal, pero thousands la mu rin. Neng kai potang atilu keng pastulan, mag-mix la. Deng dakal la pung mikibandi kareng tupa, walang keng pastulan. Alus mix la. E mu balu nung ninu ing at ikit do reng tourist den. Nakai ating mengutang a tourist, ana, o potang muli na la, ana. Makananu lang mumuli rin, uling mix la, mialiwa lang makibandi. Ana nitang tourist guide. Gulisak ya ing magpastul. Istung da naman de boses, tuki la kaya. Ken mung boses, balu de ing karelang magpastul. Mialiwa lang magpastul, gulisak la naman, at tuki la kaya. Deng kayang tupa. Isipan mu ita, balu da ne. E mu kanu ape. Ba? Ana itang tourist. Metung kareng tourist ana. E me ape, kana. Ali me ana. O tana mung tinuki ya kareng aliwang pastul. Kaboses ne, ana nitang tourist guide. Istung tinuki ya kareng aliwang magpastul ana, buri nang sabian, atin yang sakit, ana. Ha? Very accurate ne, atin yang sakit. E na balu na itang boses a ita, e ne pala, aliwa pala ing kayang magpastul. Makanyan na katamung balu ning Ginu. O yan, ha? Sana mu naman makanyan tamu, balu taya swala ing kekatamung magpastul, Jesus, at tuki tamu kaya. E tamu tutuki kareng aliwa. Neng pung maminyag ku, neng kaya sabian ku karening tegawan, pengari, o yan pu, meging Kristiano ne ing anak yu, ana. E yu ku tutukian, aku, malili ko keng dalan. Ing Ginung Jesucristo, ya bukud ing kekayung tukian, ala nang aliwa pa. O yan, ha? Ya ing tukian tamu. Uli ing mayap a pastul, makiramdam tamu parati keng kayang boses, keng kayang tuturu kekatamu. O ita pu sana, ini pin, tining ing aldo ngeni, aldo ne ning mayap a pastul, at ita ngan, magpastul ta ngan. Sana tukian taya ing Ginu, nung makananu yang magpastul. Ya. At balu tamu na ing Ginu tamu, e na katamu paboren. Siguradu tamu kaya. E wari ketang dalit a pakibat tamu ngeni, ana, ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Karin na ku papagpainawan at king makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, teterean na ku king dalan ning katuliran, agpang king kayang pengaku. Agyang karin libis a panganib, ala kung pikakarugan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarugud mu't tukud, ilang babie sikanan lub kanaku. Misadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru, kaya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan nang lugud, ilang mamantabe kanaku, kekaba ning bie ku, at king bale na ning Ginu, manuknangan ku, kapilan pa man. Nung tuki tamu kaya, siguradung miras tamu king kekatamung pumuntanan karing king ligaya karing banua. Talakad ko pu ini. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalan king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu tang Jesucristo, ing iya ing maging pastul ning sabla tang kapatad. Pakibat tamu, Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, panimunan mu king kural mung tupa ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amanu, at antimuran ding marayu at pakaniti. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring manalig king katuliran, at antimuran ding e pa ginulut king pamagbenggansa. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding kekang kakaluguran tuntung king ustung dalan, at ibalik mu la ring mebating karing lambak ning karalumduman at pamikasala. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, Manatili mung antabayanan ding mibubuklat karing pasbul da ring karing kapatad dang atyu king pamangailangan at antimurin karing e makakilala king siwala mu. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayan mu ring magnasang makibat king aus mu, at ding e pa menakit king bokasyun da king bie. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Antabayanan mu ring manimunu king kawan mu kilub ning Santa Iglesia, at pasagiwan ing sigasig da ring mapapabaya king obra ra. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, panimunan mu ring binie ning pa keka, mi king ilangan, mikabie la at ing bie mu karing kaladua ra, maging masigla, ganap, at alang kupas, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin tamu, manikakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ibayung mu kami kapamilatan da reting ain ning pamanyubling mebie, mananu sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming Talapangabus, pagdala na keng alang anggang tula, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang anggang lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo, king lubus a maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, nya ing Kristo meging sakripisyung Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala, mepupus na, at ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan, ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit de ing kekang ligaya, la makiabe lang tuknang mabie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, atiu ka ing panimatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanal mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuwa ne ing tinape, mipasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daramdaman mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad mi pepainawa at manenayan subling mie, ing sablang meangu na bie. Ing tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, bang kayabe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin ta ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Akit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang alang anggang pastul, ingatan me ing kawan a mikabus king kapamilatan na ning daya nang Kristo, tarian mu kaming paintulu king mipangakung labuad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Amen. Kapatad, Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, meta king kapayapan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.